le sabo tongba? Tiprasa rok no tong ble, ADC to wansa tongya. Agini je tongnai rok ADC o rang rohoya. Khali rang kwrwi, rang kwrwi, rang kwrwi mano. Ang sao phaidi, rang na phaidi, rang na phaidi, rang na phaidi. Phaidi, phaidi, phaidi ma jino. Je na matlang thani. Unnoti khaidi. ADC unnoti mane Tiprasa unnoti. ADC unnoti mane Tripura unnoti. Ha? Jotono yak bai yak mili khalinai. Jara joto mothani takhuk rok nang sao. Bolai tolai kuno kwrwi. Party je jan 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 hamjakmani khaidi. Nini hamjakmani nwng khaidi. Ani hamjakmani ang khainai. Ang je hamjakmani party o ang thanai. Bolai tolai kwrwi. Hamjakma ni lainai, hamjakma ma lainai, mwswk kok sawi nani kok guru guru mwthangkha, jotoni hambai, jotoni nok nukhungno Ishwar hamari rithung, jotoni nok nukhungno Baba Goria kaham khai tongthung, jotoni nok nukhungno haya chaya khai kwrwi khai tongthung hwnwi ang ani Baba Goria ni thani prarthana khaio, tei Santi Kali ni thani prarthana khaio, Ishwar ni thani prarthana khaiwi orono kok mwthangkha, jotono hambai, Bonde Mataram, BJP jindabad, Modi ji jindabad, Tiprasa dopha ayuk lokthung. Hambai! Hello. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bharatiya Janata Party jindabad. Bharatiya Janata Party jindabad. Tini chini party o join rinai jotono lamsogo. Buini bodol yakai chini party o phainai no chwng jotono lamsogo. Nabagatoder swagatom. Nabagatoder swagatom. Bonde Mataram. Bharatiya Janata Party jindabad. Bharatiya Janata Party jindabad. CPM Tipra Motha yakai BJP phainai no chwng jotono lamsogo. Bonde Mataram. Modi ji jindabad. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव पट्टनायक जिंदाबाद। राजीव पट्टनायक जिंदाबाद। तिप्रासा दोफा जिंदाबाद। तिप्रासा दोफा जिंदाबाद।